Ev yê binê qûmê ne. Ev nêmayê ne. Na na yê fabrîqê wan. Ev nê gotkene çaker da. Wan wek bê we çekin. Har bipirsa. Bipirsa bê we çekin. Na belkî ne gerçek bê kirî bin. Carek min jî kirî tî jivana ka got binê qûmê de wilo ser. Di nav qûmê de çekin. Erê. Belkî jî roj xwe bicih bûye. Rati bi xweş min ziftinê de. كان يقول بقحري يقول بن كتبان عديدة بهذا هذا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه. حمد قصين هرجي الله رب ورب العالمين. Seydayı mine Aziz Delal. Merhaba, selamu aleyküm. Aleyküm selam Seydayı Aziz. أول باش إن شاء الله بخير هاتن. باش جان وسامي خدا جواز مو باش إن شاء الله. Xêra Xudayê Azze ve Celle ser we be inşallah. Hûn çi dikin hal kêfê we baş inşallah. الحمد لله سلامتي خوشية. تشكري برا. Wele ji axirê me Seydayı mine Aziz tu أهلا وسهلا أهلا وسهلا. Xwedê te razî be. تشي سيتكيت تبچبه مجولين. Seyda wele em jî melane ama li wek hey atanmış nebûne atanmayı beklemiştik. Ha. Xudayê Azze ve Celle ser geliyor. تا مدرسة الكدري خون Wele min li axirê xwe Seyda. آخرين جم كين Cem Seydayı Mele Muhyedîn. مولانا محي الدين سيداي مولانا موسى جلالي آه، تلباني نخوند يا Seydayı Mele Musayı Celalî ez çûme medresayê lê wekî min cewî nexwend am Seydayı Mele Muhyedîn Arvasî. Min cewî بله بيس نبيم He. آه، باشا سر چابار اهلا وسهلا Seyda اجمير ديني ما كربولان Merdin. اجمير ديني ما نيجي بديات ماندرا Wele min wê royê wê royê kînga bû deng hat min weznê te dinamîş kirin. Gelek zaten xweşa min jê re zav çû. Min dît te yayın vekirî sekne min got. تيك توك دا تيك توك دا ديتم Ee, تت فيسبوك دا ويوتيوب دا تازنا ديتمات فيسبوك يوتيوب wele min qet te Facebook YouTubeê de neytiye. انا قناه من شخوا حتى نات فيسبوك دا بوم ويوتيوب دا نزيكا هزار حب يدوي من هذا يوتيوب دا وفيسبوك دا صايفه من فيسبوك يجي مال عبد الله كردي خليله ود يوتيوب دا جي دي يوتيوب دا جي مال عبد الله كردي خليله هيا أه تخوازم قلت جي أه من بشوفيني Seydayı Aziz min got Facebookê te zar navê te çi ye? Aynı ye Melek Abdullah عبد الله كردي خليله خليله نابي قندي منم مال عبد الله كردي عين وقت تيك توك من مال عبد الله كردي دي خليله بيبا ها زيدي مال عبد الله كردي خليله Belê inşallah Facebook'um her takip kim. ود يوتيوب دي جي خوازم بابونا يوتيوب دي جي مال عبد الله كردي خليله هما مال عبد الله وقت تيك توك بنويسنا مال عبد الله كردي وتنويسان آلين İnşallah Xwedê ji te razî be inşallah آلين Seydayı min Aziz. والله işte راضي بين Seyda Ee, te oğlum- rejimiye göre yoksa ne? نو أتي قولة بيناكم از قدرولي بوم پیش سال بري از هات ما إخراج كرن يعني الحمد لله قوازي نها مستقل سري قوما Ee, Qey o zaman tu fexrî. از فخري جي إمام تيناكم أنا فخرينا رسمي از إمام تيناكم أنا والله از إمام تي سر مديايا جباكي سوسيال مدياي دكم از ملا د ملاتيا خود فيسبوك دا د تيك توك دا د يوتيوب دا د انستغرام دا ادبرد از ملاتيتكم Ee, İnşallah inşallah biraz ser xêrê be inşallah Xwedê İmam Kur'anê merhum İmam Kur'anê mehrûm neke. آمين أجمعين Xwedê Azze ve Celle bütün ümmeti Muhammed Mustafa'yı bağışlamış ki bixefirîne inşallah. از هرتم تماشبانه من گوهال وقت تین وشانه من زندی تین جانی اینی از هرتم پرسه کشوات کم ایدی به نقلی از به پرسش تناکم از به ما کلمه شهادت چیه معنی چیه آره ایدی شخوا الحمدلله تزانی Te got wê royê min hêrê keçikekî hebû te pê re canlı yayın dikir te paylaşmış kiribû. Min dît min hêrê te pê re waz dabû kelimeyê şehadetê min re bêje ewî te re negot. Kelmeyê şehadetê. Ez nabêjim negot gelek dibê ya ma çima zê bêjim. Yanî aciz dibin ku ez vê pirsê ji we dikim. Êdî yanî tu bi xêra xwe yanî her tim ez dibêjim weke ya min li xelkê re weke êdî elimîna êdî hema ji devê yekî weke te nû êdî welê bihîstin mesela mana taxût mana îlah tê got bê la îlahe îllallah ya mana taxût tu êdî bi devê te temaşevanê me îstîfadê jê bibînin hinekî ji me re behsa taxûtî û îlah rab xêra ji me re bêjî ku em îstîfadê jê bînin temaşevanê me îstîfadê jê bînin. Tabii. Mesela tağut kelmesi Kur'an-ı Azim da çi dibêje? Tağut kelmesi yekî ku hedê xwe aşmiş bike. Li ser qayde Kur'anê Xwedayê Ezze ve Celle qanûn qanûna dexe. A mesela gele seyda hene gele mela hene evî ayetê me awqa çûme camiya min nebîstiye. Bak. Min nebîstiye. Nabêje tağut eve. Kufrê de hedê xwe Firavun. Pey xwe Teala ji Mûsa û Harûna got ku Îzhaba îla Firavuna innehu taga. Ji xwe taxût û taga eynî kelîme ye. Got Firavun ji heddê xwe derbas kiriye, tuxyanî kir. Yanî heddê xwe derbas kir got çi bû? Got ku ez îlahê we me û ez Rebbê we me. Firavun dawa îlahtiyê û rebbîtiyê dikir li ser wî miletê Misrê û li ser wa giregirê seraya xwe. Yanî ha bi vê got ku ez îlah im, ez Rebb im, heddê xwe derbas kir. Bi çi manayê Firavun digot ez îlahê we me, ez Rebbê we me? Yanî bi mana ku amirê we, qanûnçêkerê we ez im. Hûn ê em îtaetê ji emr û fermanê min re hûn ê bikin. Kî naxwe qanûna Xwedê qebûl neke, zidî qanûna Xwedê qanûn û yasa kedin derxê ew dibe taxût. Belê. Tabii, tabii. Wala êdî min got heval tu li qusûra min nemêzênê gelek temaşevan min yorum yas kirina gotiye yayîna me disekinê canî yayîn disekinê wextê ku em deh bi hev re canî yayînê dikin temaşevanê me dibê dolmiş dibê dibê canî yayîn disekinê înterneta me jî ka zeyîf e ya wan ya wan zeyîf e Êdî tu musade bike em li vê derê weşana xwe zindî canî yayînê em xatira ji te bixwazin rêxeyê temaşevanê me tiştekî got tu ji me re bêjê tu bixwaze ji me re bêjê heye. Son tiştekî vira hevalekî me heye Hafiz e ew jî hevalê min e dibêje kî dibê Seyda re bêje Seyda Baxliyê kîjan cemaetê ye. Wala yê min ez ne girêdayî van cemaet û bêterîqetê meşhûr. Kîn in ez bi yekê ji wan ve ne girêdayî ma. Ne cemaet, ne partî, ne orgut, ne dewlet. Ez ne girêdayî bi yekê ji wan ve ma. Ez musteqilê bi serê xwe ma, tişta ku min ji Quran û hedîsê. Seydayê me munferît e. Gelê hevala, seydayê me munferît e. Yanî ez ez nabê ji wan ez aciz im jî. Lê belê ez wilo ne girêdayiyê bi yekî weke teyî va taximê futbolê hinekî terefdarê taximekî ya yan mirîdê terîqetekê na. Nexêr, tişta qenc di kîjan terîqetê de bê, di kîjan cimetê de bê ez wê digirim û ya neqenc ez karim eleştirî bikim. Te dît yê ku normal fanatîk terefdar bin qet'iyen xetayê wê cimeta xwe, partiya xwe, orguta xwe qebûl nakin, eleştiriya jê re qebûl nakin. Êdî min ez ne wilo ma. Ez kîjan bê Terefê wayê qenc digirim, terefê neqenc ez eleştirî dikim. Wextê ku ez girêdayî bi cemaetekê, partîkê, orgutekê, dewletekê bim, divê ku li gorî can li ser hesabê wan jî ez biştexlim. Êdî ji ber wê yekê ez xwe bi ti derê ve girê nadim. Ez girêdayî Quran û hedîsê bim. Seydayê min Ezîz, min got pekî hevalê min dibêje kî Ebû Hanzala dibê ara wî Ebû Hanzala çane. Rind e dibê. Keyfa min zaf ji Ebû Hanzala re tê. Alparslan Uytul, Ebû Hanzala û Elî Kuçuk û Ehmed Kalkan vanê ku zaf heqîqeta têne ziman ku vanê meşhûrê medyatîk, vanê televîzyona de, vanê îlahiyatçî, vanê profesor, vanê meşhûr ê marka. Tedî gelek heqîqetê xwe nayêne ser zimana. Lê vanê ku heqîqeta têne ser zimanê weke Alparslan Quytul Abu Hamzala her tim a di hebs û zîndana de ne, ez zaf keyfa min ji wan re tê, lê mana wê ne ew e her tiştê wan ez qebûl dikim. Tişt ne wayê ku ez qebûl nakim jî hene lê bi zehfî ez wan qebûl dikim. Peki Seydayê min Riyaz-ı Salihînê de zaten hedîsa Riyaz-ı Salihîn ye dibê kî dibê Ro ew rojê were dibê ummeta min ê li ara xwe de 73 firqa dibê ayrılmışê 73 firqa be. Tu derheqê van firqa de çi düşünmüş dibî? Wallahî bi Xwedê niha zanebûna min derheqê wê de tune ye. Yanî ev mesela meseleke îxtîlafî ye. Ev mesela 73 firqa û filan mêvan meseleke îxtîlafî ye. Halê hazir ez ji wê re ne hazir im. Yanî zanebûna min ne li bîra min e di vê derheqê de. Divê ku ez ozel bi taybetî li ser wê xebatekê bikim, ez ilm bên me bîra xwe ez karim biştexim. Niha haziriya min ji wê re nîne wela. Belê, belê, tamam Seyda. Seyda yayın donmuş ne yapayım ya? Belê, ez bê înterneta wa zeîf im. Ya te ya, ya hiç te ya. Belê. Ez dengê wî xweş dî, hiç dengê wa rawa. İnternet gayet rind dikişîne de kes Ya hinek temaşevanê me, hinek temaşevanê me ez bê înterneta wan zeîf e, lomanê dibê disekinê, îdî nizanim. Ya wan zayıf e, ya wan, ya me zayıf nîne. Ya wan zeîf e. Belê, belê. Teyze ulusu Gargat ağacı ne diyor? Gargat ağacı ya Yahudiya ye, ya Yahudiya dibê ew roj were Gargat ağacı her xwe piş û ya veşêrin dibê ewa Gargat ağacı anegorî îxtilafa tabî dibêje kî ewa sadece navê wana nade. Öbür türlü dibê here ber kêta xwe veşêre veşêre dibê bax be her tişt be çi be kevir be kuçik be çi be dibê yêki ziman keve yê bêje pişta min pişt min da Yahudî he were bikuje. Belê. Isanî ne Seyda? Belê. Belê. Ayn wisa ye. Yek dibê ma nîkaha resmî çêkiriye ma hewceyê ya dînî ya an na. Ya bê nîkaha dînî zilam û pîrek lev helal nabin. Nîkaha dînî nîkaha dînî muteber e bê wê çênabê. Eva resmî li ba dewletê meqbûl e ji bo îşê dewletê eger ji bo meaşê eger ji bo sîgortê eger filan eger bêvan. Ev resmiyeta nîkaha dewletê jin û mêr lev helal nake. Ancak ew ser kaxizê dewletê ji îşê dewletê re lazim e û xilas. Bê çawa dewlet a dînî qebûl nake, îtîbarê pê nake. Heyr gava ne jin û mêrê hev in, dibê na, dibê heta tu newê li ser kaxiza min, li ser belediya min, di belediya min de tu memûrê min îmza neke, dibê te jin û mêr qebûl nakim. Heyr ev jin û mêrê hev in e 20 sal in, 40 sal in, 50 sal in, dibê na. Were li ba min jî resmî çêka. Bê çawa ew ya dînî qebûl nake, dîn jî ya resmî qebûl nake. Belê. Kerem ke yorumê xwe bixwîne Seyda. Pîreka bi hemle û pîreka ku şîr bide zaroka xwe karê rojî negirê. Wê pişt re qeza jî bike û kefaretê xwe jî bide. Aşî Rojiyê xira nake, derzî xira nakin. Lê ez tewsiye nakim ku hûn aşiya koronayê bikin. Lewra gelek kê ku em wan nas dikin, îxtiyar in. Piştî vê koronayê aşî kirin, nexweş ketin û hinek mirin jî. Hinek mirin û hinek ez îdî lomanê baweriya min ewleyiya min lê nayê. Ji xwe kafira çê kiriye ji binî îdî ew çê nabê. Ha. Diyanetê açıklamış kiriye gotiye kê aşiya koronayê bibe rojeyê xirab nabe. Axir na çi aşî jî bê ferq nake. Derzî xira nake. Erê Derzî ça xirab nake Seyda ana du tiştê ya heye. Derzî ça xirab nake. Derziya ku normal be xirab nake. Ama ya ku vîtamîn be gidayê bidê de meriv xwe birçî dihêle ya ji bona xwe da. Serum. Gidayê serum be ondan sonra derziya vîtamîn mîtamînê be bê lêxistinê rojê xirab dike. Erê serum serum. Seyda damarê me herê Ha. ew rojî xerb ama derdîne bak. E ne serum. Tê serum damarê be çi. Ama îro aşa koronayê Seyda Erê. Belê. Qan tehlîlî mo xwînê bidê ew jî rojê xira nake. Erê. Belê belê. Erê. Hevalê Yilmaz mêzena dev ji henek û girgirê berda. Tişta bi rastî em dibêjin vê dirê. Ev ne îşê ciyê henek û meneka ye. Heram e. Kurik û keçik dest bidine hev bênî ke heram e zina ye. Çûndina hind û hind û baş zinaya mezin vê ye. Belê. Keçika ku werê keçik û kurik weke hev in. Ê pîs xwe li pîsa digirin. Ew keçik tu rê jê re nevekê nayê bela xwe te nadê. Keçik rê li xwe nevekê zilam nayê bela xwe lê nadê. Hûn de hebê weke hev in. A, Hevalê Yilmaz. Ayet dibe ya Seyda el xabîsetu lil xabîsîne wel xabîsat we tayyîbetu lil tayyîbîne we tayyîbat dibe da. Ayeta kerîme dibe jinê pîs mêrê pîs ra mêrê pîs jinê pîs ra. Dibe layiqê hev. Aynı sen. Qenc xwe li qenca digirin pîs xwe li pîsa digirin. Tabii. Aynı. De baş e min got heval tu qebûl bike em li vê derê weşana xwe zindî em bi dawî bikin belkî temaşevan ne dîwanên tu li qusûrê nemêzenî. Sıkıntı tune ne seyda xwe rin rin bere. Mala Xwedê ji te razî be gelekî xweş bûm. Qenala min e YouTube qenala YouTube û Facebookê bi xêra xwe taqîb bike bin. Ez taqîb kim inşallah. Ê mala te ava Xwedê ji te razî bê. Ser çavara en Emanetê Xwedê bin inşallah fî emanillah seyd muvaffaq bibe. Xwedê ji te razî bê. Kaside cevap ya bir hip diye Seyda kerem ke derkeve. Ha tu nizanin derkeve. Gelê temaşevanan hûn vê pirteqanê dibînin. Hûn vê sêvê dibînin. Mezin ev jî sêveka. Zêde bi ma kalp yeka Hristiyana re bizewce. Ev jî texlîdekî sêva ye. Ka tomanî kek wê de heye. Tomanî me xwar. Mezina ev texlîdekî sêvê ye. Ev texlîdekî sêvê ye. Ev texlîdekî sêvê ye. Sê texlîtê sêva. Ev jî pirteqan in. Yahu di vana de qusûr heye qusûr kêmayî. Yani ji roja ku Xwedê dinya çêkiriye sêv ev sêv e. Ne hewcê modeleke nû derkeve. Te dît telefon neyê 20 sal berî wê niha neyêkin. Ev erebeyê 20 sal berê wê niha neyêkin. Tê her carê kêmayîkek noksanî tê de heye ew fîrma ew fabrîka her carê tiştine nû lê dike. Ya ji roja ku Xwedê sêv çêkiriye ev e û heta qiyametê jî wê ev bê. Ne hewcê modeleke nû derkeve. Lewra tiştê Xwedê Teala bê kêmanîn û bê nuqsanîn e. Lê wextê ku însan sineta dikin, di sinetê wan de kêmayî her carê çêdibin, êdî her sal modeleke nû, marqeke nû derdixin wa kêmayiyê xwe timam dikin. Ne wilo? Ya di va taamê Allah Teala de kêmayî û nuqsanî nîne. Tama wê, rengê wê, bêhna wê, zewqa wê, vîtamînê wê. Ne wilo? Her yekê wezîfekê dibîne. Bê çawa di vana de kêmayî û nuqsanî tune ye? Eynî wilo di qanûna Allah Teala de jî, di dînê Îslamê de jî, di şerîeta wî de jî noqsanî tune ye. Ey profesorê dinyayê, ey muhendisê dinyayê, heger we di vê pirteqanê de kêmayîkek, noqsanîkek we dît, werin wê noqsaniya wî timam bikin. Ku hûn karibin noqsaniyê wê bibînin û hûn vê noqsaniyê temam bikin, temam naxwe wê di qanûna Allah Teala de jî wê noqsanî hebe. Xwe Teala çav daye te. Heke te çavekî ji çavê ku Xwedê daye çêtir te çav çêkir, naxwe tê karibê ji qanûna Xwedê jî çêtir qanûna çêkê. Guhê ku Xwedê daye, heger ji vî guhî xweştir sîstemeke çêtir te çêkir, ji qanûna Allah Teala jî çêtir tê qanûna çêkê. Ev ziman û dev û Organê ku Xwedê daye te mîde, gurçik, kezeb, qelb heke ji vana çêtir te modelek te derxist naxwe qanûna Allah Teala jî tê karibê qanûneke ji wê qanûnê çêtir çêkê. Ya û piştî û nikarin ji sinetê Xwedê xweşiktir sineta çêkin naxwe însan nikarin ji qanûna Xwedê jî xweşiktir qanûna çêkin. Ya Êdî radibin qanûna Xwedê qebûl nakin, diçin ew qanûna bi navê layîqliqê, demokrasiyê, komunîzmê, sosyalîzmiyê çêdikin. Yaw tu qîma xwe bi qanûna Xwedê nayênê, ne wilo? Tu qanûna Xwedê qebûl nakî, tu dibê ez ê qanûna çêkim, temam. Ê dena xwe vê sêva ku Xwedê çêkiriye, vê sêvê jî qebûl neke, tu ji xwe re sêvekê çêke yaw. Bê ev sêv bê naxweş e. Bê ez ê sêveke ji vê xweştir çêkim. Vê porteqana Xwedê ku çêkiriya. Vê nexwe, vîtamînê wê, tama wê, zewqa wê neka û pirteqaneke ji vê xweşiktir û spehîtir çêka. Û êdî qanûna Xwedê jî. Heke tu karibî, tu karî ji pirteqaneke ji vê çêtir çêkî. Na. Sêveke ji vê sêvê xweşiktir û spehîtir. Tu karî çêkî. Nexêr. Vîtamîna wê, tehma wê, zewqa wê tam li gorî bedena te ya. Bê çawa Xwe Teala ev taam li gorî bedena însana çêkiriya, eynî wilo qanûna xwe jî li gorî însana çêkiriya. Kêmayî û noqsanî tê de tune ya. Fêmû gelî temaşevana. Ne ez jî di weşanê de me nikarim. Ez nikarim. Bixwe. Na ez nikarim. Gelî temaşevana. Ha. Ay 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 ay. Gelî temaşevana qusurê nemezin min pirsê we bersiv neda. Ey ew ê ku tu qanûna Xwedê qebûl nakê, tu qanûnekê çêdikê. Ê naxwe ava Xwedê jî qebûl neka. Aveke ji ava Xwedê ji xweşiktir û spehîtir avekê çêka. Ku tu karibê vê ava Xwedê nevexwê û aveke ji ya Xwedê çêtir ku tu karibê çêkê, naxwe qanûneke din î tu jî li gorî xwe çêka. Tu karî? Na. Ê naxwe tu mecbûrî qanûna Xwedê jî. Têda dibêj bonî yatırımê miho xanî bikirê ma zekata ya no. Çilo ji bo yatırımê? Dibêj yanî weka Bikirê bidê kirê. Ya xanî tu bikirê û ji te re ûlo hilandiya. Tu dê kirê ji xwe re zekatê nakevê. Lê got xaniya bikirê û bifiroşê. Didê û distênê, didê û distênê. Avengî bû malê tîcaretê lê dikevê. Di xaniyê me bin mo dabina kirê perê wê ji mo re werin ew pere ber kirayê zekayê dikevin. Mesela di xaniyê me hene. Ez waha kira her di xaniya ji distênim perê wa dême ser hev. Aydî zekat perê wa dikevê. Xwe pere perê wa dikeve xanî nakeve kî. Gelê temaşevana rast e îro weşana zindî min zaf çê nekir. Kerem ke niyê go kamerayê bixwazê bila bişênin. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja bi xêra xwe parve bikin û car carna telîka xwe li ekranê bidin ser hev û li du cara ser hev. Ez destê min î rastê ya. Qemera telefonê pêş min qemera pêş vekiriye wilo dê nîşandan. Ev destê min î rastê ya. Ez avê bi destê rastê dibixwim neyê çepê ya. Dibê hevalê pala. Dibê ez xwarciyê Hacî Tahir im ser çavar ehlen û sehlen. Dibê tiştekî ku wan nizanim ji me re bêje. Ê deka pirsa xwe bike da ez wê bêjim. Da heydê bê tu çi nizanê wê bipirse da ez wê bêjim. Miho rojî bigire li mêj neke. Ma çê dibe? Ya tu li mêj dikê lê tu rojî nagirê. Yan tu rojî digirê tu li mêj nakê. Tu eleqa we peve nîne. Mesela te rojî girt rojiya te qebûl bû. Lê tu li mêj nakê gunehên mêjê ma stû te de. Erê. Belê Xwe Teala hemû zinayê çi gunehê zinayê hebe ê Iraqê bê ê îçkiyê bê ê qumarê bê Xwe Teala hemû guneha efû dike. Tewbe bike poşman bibe wê Xwe Teala efû bike. Belê kerem kin ê got qemerê bişênê. Ê de bila bişên. Perê TikTokê hevalê Sînan. Dê ma heram in an na? Ya wextê got tişta qenc û baş di TikTokê de bikê û pere ji te re werin û tu nexwazê yanî ne got tu bixwazê xwestektî parsekîtiyê bikê ji ber xwe ji te re bişêrin ne guneha lê tu bixwazê dibe guneh yan tu tişta fehş û çepal bêjê hingî pere ji te re werin heram e. Belê ev yekî gelek vîdeo derheqê min de çêdike ama çi dikê bila bikê. Kevok baş e xwedî bike. Kevoka xwedî bike. Belê gelê temaşevanê bi xêra xwe parve bikin. Temaşevanê me Na gundemê gundem. Rojana. Ê ka bipirsa basa çi bikim? Muhammed Şah ez wî عليك. Aleyküm Seyda. Aleyküm selam bigira dengê peyvê bigira. Ha. Serra Seyda tu rahat tu. Başın can sabi, hun çawanım. Sabi, Xwedê te razî. Destê te baş kim Seydayê min duruma te çawa ye? Seyda tu baş î? Başın elhamdülillah. Xwedê te razî be. Tu ji ku de yî? Ez ji Amedê me Seyda. Amedê ku de Amedê? Ez ji Baxlara me. Ha ser çava ehlen ve sehlen. Erê wala. Serê çavê te re neyşe. Duruma te çawa Seyda? Min got tu çi îşî dikî? Welay em ana li Anqerê dişoxilin înşaatê em dişoxilin baba. De xwe tala alîkariyê we bê xwe tala qewetê bidê we. Ê wele xwe te re Seyda. Baş e. Lema Seyda pirsik min ji te re ye. Ê de kerem kin pirsê xwe bikin. Lamana Seyda ana em vî roja Remezanê. Ha tamam. Belê. Erê roja Remezan hat. Erê. A roja Remezan ser sera ser çavara hat. İcar em dişoxilin. Em nika rojiyê bigirin. Em çawa bikin Seyda tu dibê? Wala tu zanê ana ê ku bixwaze rojî bigirê karê rojî bigirê. Mesela vaya ê ku me dîtina a di şixulê î giran de ne jî, di înşaata de ne jî, li ber tavê ne jî, heta li dora Kerkûkê, Silêmaniyê, li Zaxo, li va bajarê Kurdistana Iraqê, li wî welatê germ jî şixulîna û di wê 4-5 sal berê ku te dît Ramazan di kelkela havînî de bû, gundiyê me ê ku ma nas dikin Xelîlî, gundiyê me Xelîlî li va li hemû devera, li hemû bajara, li hemû dewleta dişixulin û we pêşe salê berê ku germa havînî de Ramazan hebû rojiya xwe digirtin û hevalê wa yê dinê di şirketê de digot em nikarin rojî bigirin. Wa wa digirt lê wa digot em nikarin bigirin. Ana ê bigirê dilê wî û girtinê hebê karê bigirê. Lê got dilê wî û girtinê tune bê li mala xwe rûniştê jî bê Pê zehmet e. Aha. Ev yek. Dua. Ez bêjim hesibikan nikarê. Tamam nikarê. Wextê ku nika bi rastî jî nikarê bila wê mehê neşixulê. Wê mehê bila werê mala xwe û ji xwe re rojiya xwe bigirê. Hesibikan şirket hate girtin. Ana şirket cana we ji îş dernaxê. Cana hûn bê îş namînin qey. Ê. Ê Seyda deqekî qisa de birim Seyda. Ez ana ji te re bêjim deynê min heye û ez deyndar im û ez deyndar im. Ez zanim xelk perê xwe ji min dixwaze. Te fehm kir. Ê ka ez ê çawa bikim Seyda? Ava ji te re bêjim. Ama tu deyndar î. Di wê meha Remezanê de min got di wê meha Remezanê de tu mehekê bişixilî tu çiqas pere qezenc dikî wê ji min re bêje. Pir qula biqetî be, pir qula be 5 milyar ma zêde heye. Tam 5 milyar. Erê. Te 5 milyara bistênê. Yani ew deynê te 5 milyar maye li ser wî 5 milyarî. Yan ez halo bêjim. Di wê ha niha. Ber qapiyê me darinde. Tam sadebka. Ya mezena. Ya me Seyda insan ki wer ber qapiyê me re mere tekeftina erdê ji wî çêtir e. Were na Ê niha telefona te bişkê. Ha niha telefona te ji destê te de ket şikest. Ê deynê te jî hena. Tê neçe telefoneke xwe bi milyara, telefoneke xwe bi du milyara te nakirê. Bi milyara Ê Na. Na. Belê tê bikirê. Telefona min şikiyayî. Na Seyda. Seyda tu vî min ze telefona min şikiyayî. Te fam kir. Deynê me ew min nikayî bikete. Hukmê min nege min negirt. Welew tu nikaribê jî ya rojiyê fetwa wê nîne ancax werê destê xwe bikê qirka te da go bê qîma min nayê destê xwe bikê qirka te da go bê qîma min nayê ancax hingî tu karibê herê tu bişixulê deynê wî bida. Çê nabê. Werê. Ya bazarî go dilê te û girtinê hebê tê girê û dilê te û girtinê tune bê hincet zehf in. Bahana û hincet zehf in. Were Seyda. A ya. Ew eqlî. Vaya ê go ne ê weke ta. Vaya bi a a vaya ez ê îşçiya şanî te kim. A vaya ev jî weke ta boyaxçiya. Ha ev jî weke ta. Ser çava. Tu here wî bira. Erê. Bez a vana li Kerkûkê, li Duhokê, li Silêmaniyê û li hemû înşaata germa havînî de ya xwe girtina. Û niha jî digirin. Ew jî dişixulin, ew jî li ser îskelêna û demir cîna, qalib cîna vaya cîranê me, gundiyê me hemû. Ji xwe gundiyê me dibêjin, dibê em şirketana, dibê ji me Xelîl ya pê ve. Dibê ji me xelî ya pê ve kes rojî nagirê. Dibê heta henekê xwe me dikin henekê xwe me dikin dibê Ramazan dibê rojiya Ramazanê li xelîla tenê heye. Dibê li va derê dinê Ramazan tune. Ya ma ew jî ne însan in. Ew jî weke wek goşt û rih û kezeb û gurçikê wan heye. Ew jî tî dibin, ew jî dibetilin lê belê digirin û li meyla xwe jî dikin. Erê. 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 Ya bazarî ana bazarî dînê Xwedê ne. Got tu bixwazî tê girê û tu nexwazî ew meseleke dî ya. Ya we tamam eyn wer re seyda eyn wer saet ta te xweş bi Xwedê pêxember ji te razî bê rehmet dê bavê te bi te bê varê te em ew kirin seyda pirsike min dî ji te re heye. Min got yeke dî ji te re bêjim bisekina. Tê bê ez rojî nagirim tê bê ez rojî nagirim mesela deynê te hene tu karê wê çixarê nekişênî. Hema ew çixare tenê her hey her hey belkî jindikayî ve 200 milyon 300 milyonê te çê. Ev yek. Ya diduwa tê bê ez rojî nagirim bila ez 5 milyara qezenç bikim. Tamam wê Xwedê Teala nexweşî wê Xwedê belakê bêne serê te nexweşîkê bêne got herê bi 10 milyara 20 milyara tu tedawî bibê û 20 milyarê te li wê dirê herin. A rojî bigira rojî bigira got Xwedê Teala îşê te leb bêne. Erê. Ê Seyda ez tişkî ji te bipirsim. Bêje. Seyda pîrek bê bê emrê peyê xwe kane tişkî bidin yekî nikane bidin yekî. Pîrek li mala mêrê xwe li mala peyayê xwe bê zina mêrê xwe qedehek jî nikarê bide derva. Got ne bi dilê mêrê wê bê qedehekê jî nadê. Avê pirteqanê jî nikarê bide. Lê wextê ku bi dilê zilamê wê bê, zilamê wê izn û destûr dabê bila bide. İmparator, sextekar sensin ula oğlum. Ya ne wilo nebêje. Ev sextekar, sextekar tu yî. Nabe, ne hewce tu caba yî. Bawer neke. Aleyküm selam Kemerder. Bizim hocamız gelmiş başım üstüne. TikTok'ta gelen hediye helal be. Êdî pirsê te. Hediye were TikTok hediye were TikTok'e helal mi yoksa haram mı? Ana heger tu tişta qenc û baş bikê, tiştê îslamî, helal, feyde ji însanan re tu bikê û ji pere ji te re werin ne heram a. Lê got va weke va fenomenê TikTokê tişta fehş û çepal û bêedeb û bêheya, ji reklama zinayê û çîplaqliqê û bêedebî û bêheyayiya tu tiştê wilo bikê ew hediye jî heram in guneh a. Were Seyda. Erê. Min got. Mala te ava. Ha Seyda. Ji te bikim. Ez ê pirsekê ji te bikim. Bêje Seydayê min. Kelîma şehadetê dikare bi xêra xwe ji me re bêje kelîma şehadetê. Kelîma şehadetê. Ha. Kelîma şehadetê mesela ke yekê şehadetê bidê eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulullah. Aferin zaf baş a. Deka êdî mana wê jî dikare mana wê bêje ji me re. Mana mana viya. Erê. Ta were seyda em min nexwendeyî. Te fehm dê xwendayî min nexwendeyî. Te fehm kir. Mana wê em nizanin çi ye. Êdî musade bike ez ê ji te re bêjim. Du deqa li min guhdarî bike bi xêra xwe. Seydayê min. Destê te maç dikim eyn tu bêje. Te guhdarî dikim seyda tu bêje. Eşhedû ez bawer dikim bi qelbê xwe û bi zimanê xwe îqrar dikim. En la îlahe îllallah ji Allah pê ve tu îlahê heq Ku em jê re taat û teslîmiyetê ji qanûnê wî re bikin tune ye. Yanî em îtaat û teslîmiyetê ji qanûnê Rebbilalemîn Allah tenê re îtaatê dikin û serê xwe tewênin. Îlehtî yanî qanûnçêkirin, emirkirin û fermankirin, qanûndanîn û fermankirin heqê Allah Teala tenê ye ne heqê tu beşerayekî ye. Yanî ji xeyrî Allah Ji xeyrî Allah Teala îlahê batil zehf in. Ne ku îlah tun in. Îlah hene lê em wan îlaha red û înkar dikin. Heqê îlahtiyê ji Allah tenê re ye. Yanî heqê qanûnçêkirinê, heqê yasamayê, emirkirin û fermankirin, serbestkirin û yasaqkirinê ji Allah tenê re ne ji ti kesî dîrê. Maneya wê ev a. Yanî ya Rabbî em ji te pêva Ti kesî qebûl nakin ku qanûna çêkê. Heqê qanûnçêkirinê ji te tenê re ye. Û dîsa wa eşhedû enne Muhammed Resûlullah ez bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye. Pêxemberê wî ye. Muhammed Resûlê. Ava mana wê. Eyn werê. Pirsa min melek e. Werrî. Dê pirsa min melek e. Melek e. Be silafê min melek e. Aleyküm selam. Ve Seyda, Seydamı size çok çok selam söylüyor. Ê de baş e de naxwe hevalê Muhammed. De bi xatirê te belkî mihvan nedî werin. Ne baş e. Ser serê min û ser çavê min. Seyda, ez tê min got pirsa pirsikî pirsa ku min evê heyî ez ji te re bêjim. Hinkî mesela duê Xwedê Teala duê tu çira tê û tê hinda min were duê duê qûl heqî ra nê hinda min duê qûl heqî. Belê vêga Xwedê Teala wilo negotiye. Xwedê Teala bi heqê min jî newe û bi yê îbada jî newe. Negotiya tu bi çi tê were lê bi heqê wilo negotiya. Me ji xwe re çêkiriya. Nexêr heqê îbada jî Eviya devam duê nexwin. kitabê de ye Xoce Seyda. Nexêr tiştekî wisa Eviya tune ye. duê kitabê de wer duê ji de de melê menê ê me weke din mela wer duê. Na na ew wilo meşhûr e di nav millet de lê tiştekî wisa tune ye. Ya û heqê îbada jî dibê ku em nexwin û heqê Xwedê jî dibê ku em nekin. Yanî mana wê na naxwe yekê bêje ez ê hemû gunaha kim ya û Xwedê gotiye zulmê jî neka, Xwedê gotiye zinayê jî neka, eraqê jî venexwe, faîzê jî neka, virra jî neka, limêja xwe bike, rojiya xwe bigire, zinayê neke. Xwedê ev hemû tişt gotina. Emrê Xwedê ne Behsa heqê îbadet tenê ya. Divê ku em hemû gunaha xwe jê dûr bikin. Erê. Ê de baş e min got. Seyda însan însan çaxa dimire ku derê me re şeetî nade Seyda. Êh min fêm nekir. Min got yek însan kî rehmet dike derê vê dinyayê. Ê. Di ku derê me re şeetî nade. Dû Wallahi ez fêm nakim nizanim. Va tişta min nekirî, va tişta min nediyî, çer kirî, min çito kirî. Ez mîsa duê her tiştek duê jî ama dê tek cikî me re navê ji Seyda. Va kurê vereyî. Ez wê jî nizanim, ez wê jî nizanim wala. Ez nizanim. Ez wê jî nizanim. Seyda. Seyda her dekê me re şeetiyê de tek cikê me re şeetiyê de va biriyê me re şeetiyê nade. Allah em wilo nebîstiye. Na na Seyda. Ama biriyê me re şeetiyê nade Seydayê me. Ê de baş e te naxwe bi xatirê ta min got heval. Ser serê min ser çavê min destê te maç dikim xirabê te min tu here bî Seydayê min tu here bî. Min got me taqîb ka. Qenala min e YouTubeê taqîb ke YouTube qenal. YouTube qenal YouTube. Mala Abdullah Kurdî di YouTubeê de. Ser serê min û ser çavê min. Bi xatirê te. Ser serê min. Te selam aleykum. Tamam. Erê erê de bi xatirê te û û xurbê. Hûn dibînin gelê temaşevana. Ev ambalaja wê bû ambalaj. He ambalaj. Ambalaja wê. Ez bê ez ê çêkim weke berê nikarim çêkim. Hûn dibînin gelî temaşevana. Hûn ambalajê dibînin. Ev kirasê wê bû, ambalaja wê bû. Bêma ambalaj Kurdî çi ye Seyda? Wala bi Kurdî jî dibê ambalaj nizanim. Mesela ev kirasê wê ya, qewlik. Kiraskê wê ya, cilka wê ya. Mesela xwe teala çiqa xwe. Ez kur û nakim ez weke berê ez bezê çêkim çênakim. Mesela ev orijinal kirasa Xwedê Teala çi ambalaj û kiras lê kiriya qalik. Min jê kir, ez kur û nakim weke berê em nikarin çêkin. Profesorê dinyayê werin bi em ê çêkin nema karin çêkin. Mezêna ev ambalaja wê kirasê wê pê vê newlo. Deh roja jî bimênê tiştek pê nayê. Deh roja heyvekê. Belkî ev meheke ji dara xwe bûye. Ev meheke li darê ji darê bûye. Hatiye vê dirê deh rojî dî jî li mala me bimênê, deh rojî dî jî li mala me bimênê xira nabê. Çima? Ambalaja wê, kirasê wê, qalûşa wê pê vê ya. Aha. Lê mezena lê vê xwe rût kir. Ambalaja xwe ji xwe kir, du roja bimênê wê xira bê. Heta serê sibê bimênê û ez bên me dên me ber mêvanê xwe mêvan vê naxwin. Lê vê bixwin vê naxwin. Çima ambalaj jê bû. Êdî mezena gelî pîreka, gelî xwişka. Pîrek jî bi ambalaja xwe bi qîmet dibe. Pîreka ku cilê rût û tazî li xwe bike aha weke vê pirteqana rût a. Pîreka ku miniya tek, servekirî, tayt, şalê tengik derkeve derve wê ambalaja xwe derxist. Bê çawa ev pirteqan bi ambalaja xwe bi qîmet a. Mehekê du meha jî dimênê tiştek pê nayê. Lê gota ambalaja wê te jê kir heta serê sibê bimênê wê xirabê, wê qirmiçê. Ne wilo. Ev sêv eynî wilo ya. Ambalaja vê sêvê mezina qalûşkeke li ser a wê muhafeze dike. Bikeve nava heriyê de jî derxe bişo ti tiştek pê nayê. Mezin ji darê dikeve, dikeve erdê nava heriyê de, herî pê ve dibê, herî pê ve dibê, bişo dîsa dikarê bixwê. Lê ka qalûşka wê jêka? Em ê qalûşka wê jêkin. We dît? Me qalûşka wê jê kir heta serê sibê bimênê wê reş bê, genî bibê. Ser saetekê bimêne genî bibê. Saetekê bimênê wê genî bimê ne heta serê sibê jî. Êdî pîrek jî bi çi bi qîmet dibê pîrek gelî pîrekan. Winê bi çi qîmet bibin? Tesettura Îslamê, tesettur. Tam li gorî Îslamê hûn xwe tesettur bikin. Cilê fereh, cilê dirêj, got şah çê navê wê, adayê we, xetê laşê we nedê nîşandan, tehrîkê çê nekê, dîqata zilama nekişênê ser xwe. Yanî fêkî bê çawa bi ambalaja xwe, bi qalûşka xwe, bi qîmeta pîrek jî bi tesettura Îslamî. Ne weke va pîrekê derdikevin erê şelpel serê wa ya. Lê taytekî li xwe dikin ser girtî lê bin vekirî. Serê wan girtî ye pora xwe digirin lê rûyê xwe makyaj dikin tonek derman li xwe didin yan wan şalê teng li xwe dikin û cilna tengik li xwe dikin ewana gînik çiplaq in gînik çiplaq. Zilam jî eynî wilo seyda. Erê zilam jî wilo gînik çiplaq. A bi cil in lê rot û tazî ne. Gînik çiplaq. Fêm bû? Êdî niha zilam derketin ser de ew jî cilik nava tangik, kinik. Erê wa jî weke wa ya seyda. Em vî hevalî qebûl bikin. Ya seyda bersivê soruya bide biçekî. Tamam em ê bersiva bidin gelî temaşevana. Êdî gotê me mo porê biçêne seyda. A mo porê biçêne çê dibe. Mêzena êdî Xwedê Teala lipo lipo mêzena çênî çênî mêze çiqa xweşik çê kiriye hûn dibînin ava wê pakêt pakêt. Hazir. He. Kê çêkir? Ji ber xwe ve çêbû. Ey ateîsto. Ev ji ber xwe ve çêbû. He? Ev tama wê, ev zewqa wê, ev rengê wê, ev bêhna wê, ev vîtamîna wê kê xistî da? Çawa ava wê narijê? He? Welhasil maşallah. Erê. Çiqa xweş e lê wela çê nabe ji pêr we ve bixwim bixwim. Neka piştî weşana zindî inşallah em ê bixwin. A mo bi rojî bê serê xwe bişwê çê dibê. Gelî temaşevana. A mo bi rojî bê karê desmê serê xwe bişwê. Aha dendikê şebeşa jî hene. Ya dibê behsa zilama bike. Em çilo behsa zilama bikin? Deka bipirsa. Ya vêga zilam jî cilê teng li xwe bikin. Ya zilam jî şan li xwe dikin. Ewretê watî de kifş dike. Ev jî heram e guneh. Zilam jî cilê teng li xwe bike bi kêr nayê. Hemû ne pîrek tenê. Neka pirsa min ji min re bêjin. Yekî gotiye seyda zû ka birçî bim ez rûnî girim ma çê dibe. Hê? Yekî gotiye zû birçî dibe. Ya heneka neke ya. Dev ji henek me neka berda. Êş em hemû birçî dibin. Kî birçî nabe? Ma tu robot î? Ma em robot in. Em hemû em ê birçî bin. Erê tu mecbûrî rojî bigirî. Ya tu tê pora xwe biçênê tu ku dir mûyê xwe tu ku mûyê xwe yî ku dirê tu pora xwe bikê çê dibê. Çima çê nabê? Ya go çê bê dikare yanî go heke çê bê. Sebeb belkî ku mesela doktor îlac dabinê da û mesela nîro gotibê doktor gotibê wa îlaca bixwe û rojî digirê ew ê çawa çê bê? Ya wextê ku mecbûrî bê zanibê wê tedawiya wî îdî wê dereng mênê û zû rehet nabê hingî bila rojî negirê yanî. Belê gelê temaşevana ka pirsa bin zû bêjin. Cema çima di serê sûrê tewbe de bismillah nîne? Çima di serê sûretê tewbê de bismillahî nîne? Lewra di sûretê tewbê de Xwedê Teala behsa wan muşrikê ku antlaşma xwe pêxember re xira kiribûn, Pêxember aleyhisselatu vesselam bi muşrikê Mekkeyê re antlaşmakek îmze kiribûn, heta deh sala gotibû em herbê nakin. Hinek şert û şurût danîbûn. Van muşrika hê sal nequlibîbû antlaşma xira kirin. Wa ewil xira kir, îdî Xwedê Teala emir şiyand ku bi wan re herbê bikin. Di vî sûretî de Emir dikit bê herin bi wan muşrikê ku xayintî kirin, antlaşma we xira kirina herin bi wan re herbê bikin. Loma êdî di serê wî de Bismillahirrahmanirrahîm nîna, yanî şefqet û merhemetê li wan nekin. Herin bi wan re herbê bikin. Lewra antlaşma xwe xira kirina. Estetîk guna. Estetîk wextê ku hewce bikin mesela bêhvila xwahra wek ana bêhvila min. A xwahra tu bê çim rast kim tu ji nabê ne guneha. Lê wextê ku wekî dît bê ka dê piçûk kim mezin kim nizam çawa kim ev heram e guneh. Bê hemdî xwe destê te dê pîrekê bikeve destê me ji xwe. Wala bê hemdî destê zilam û pîreka le bikeve li gorî hinek mezheba dibê tişt nabê naşikê. Û ji xwe di mezhebê di mezhebê Henîfiya de ji binî naşikê. Bitcoin haram e. Ha Bitcoin haram e. Ev Elî Yusuf Elî Yusuf kerem ke pirsa te. Peki dikê xwe Gelê temaşevan ez ê tiştekê ji we re bêjim. Taxût mana wê çi ye? Niha jî me got belkî temaşevanê me nû hatibin em ê ji wan re bêjin. Taxût ew ê ku qanûna Allah Teala qebûl neke û zidî qanûna Xwedê qanûneke din çêke. Jê re tê gotin çi? Jê re tê gotin taxût. Divê ku em van taxûta red bikin û înkar bikin. Firavunê Misirê diguazî îlahê we me diguaz Rebbê we me. Wî bi vê gotina xwe tuxyanî kir. Dawa qanûnçêkirinê dikir. Digot yonetima miletê Misirê destê min de ye. Yonetima bajarê Misirê destê min de ye. Eva bi vê yekê bû taxût. Niha jî taxût hene û heta qiyametê jî wê hebin. Divê ku em van taxûtan red bikin em înkar bikin. Fêr bû gelê temaşevanan. Gelê temaşevanan bi xêra xwe me taqîb bikin me bişopênin. Erê. Pirsana. Kerem ka Mercan, kerem ka pirsa xwe bike. Belê gelî temaşevana. İnsan. Ez ê pirsekê ji we kim. Bi şiklekî ku insanek bi şiklekî karê biya Xwedê neke. Ew çi ye? İnsanek karê îtaata Xwedê Teala neke bi şertekî. Yani şek got şeklek heye rêkke wê heye ji we re bêjim. Yani yekî got nexwaze îmanê bi Allah Teala bi qanûna wî pêxemberê wî bi kîtaba wî bi îslama wî got nexwaze bênê ez rêkkê ez ê şanî kim. Rêkek heye bi wê rê got wî şertî bênê cih karê îbadet ji Xwedê re neke û henekê xwe pê bike bi qanûna wî pêxemberê wî bi dînê wî bi îslama wî karê henekê xwe pê bike. Rêkkê ez ê bêjim. Ê ku bixwaze bê wela ez yanî ez naxwazim îdî îmanê bi Xwedê û bi qanûna wî, pêxemberê wî, îslama wî bênim, ez ê wê rê şanî kim. Hema yeke tenê sivik ez ê bêjim. Ava Xwedê bila nevexwe, ê ku karibe vê avê nevexwe, bila îmanê jî û qanûna wî jî qebûl neke, îmanê pê newêne, pêxemberê wî, îslama wî qebûl neke. Av tenê. Yan jî çavê ku Xwedê daye bila wî çavî ji xwe bavêje, bi çavê Xwedê nemêzêne. Çavekî dî ji xwe re bila bênê ku kar bê. Yan jî oksîjena Xwedê bila nestêne, oksîjeneke dî ew ji xwe re çêke. Ku kar bê bike bila bike. Bila qanûna Xwedê jî qebûl neke. Ê piştî ku tu mecbûrî ava Xwedê yî, tu mecbûrî vê vîtamîna Xwedê Teala ku çêkiriye, wate ku tu mecbûrî vê yî, ê naxwe tu mecbûrî qanûna Xwedê jî. Tamam. Fêmû? Wala lazer ya lazer ne heram e lê wala lazer zerara wê heye. Ya tê çi herî lazerê bidê va mûyê xwe tê bê ez ê mûyê xwe pirtênim şewitênim peyre ew goştê te wê zerarê bînê ha. Textor dibêjin. Ev pîrek diçine kuafêrê diçine lazerê. Mûyê laşê xwe jê dikin ji xwe bi heram e. Pîrek welo pîrek jî pîrekê lazer bike navbera kabokê û navikê navbera çoka wê û navika wê xwe rût bike ji pîrekekê re heram e. Ê pîrekek diçe pîrekekê hemû deverê mûyê wê dişewitênê bi lazerê heram e guneh e. Wekî dî ey pîrekno ev lazer pîs e pîs. Laşê wî însanî diperritênî, dişewitênî, zerarê didî de. Fêm bû gelê temaşevana. Gelê temaşevana min vê weşana xwazin dî dawî kir ne besa. Ê de ka bipirsin. Ew kî ama bû? Zû vahda çû onda bû hemgî. İleri çet geri bina. Moderatorekî. Gelî temaşevana bi xêra xwe me taqî bikin me bişopênin. Ya yekî Iraqê vexwê. Ji xwe Iraq gunekî mezin e. Gava hişê wî serê wî bê karê li mêja xwe bike. Lê got hişê wî serê wî çi bê ê ji xwe nikarê li mêj bike. Nizanê çi dibêje. Got bêaqil bê wê kêlîkê aqilê wî serê wî çi bê mayê çawa li mêj kê. Lê got aqilê wî neçûbê wê li mêja xwe kê yanî. Dê ez vekirî ma Ama ez rojî mêj dikim. Ya pîrekeke rû a vekirî bê tesetura îslamê li xwe neke jî karê li mêj bike, karê rojî bigire. Kêlîka li mêjê de xwe binixumêne, li mêja wê meqbûl e. Rojiya xwe bigire, rojî meqbûl e. Nego yanî bê wela ji bo ku xwe nanixumêne naxwe rojiya wê jî betal e, rojî betal nabe. Xêra rojiya wê bi serê xwe ye, lê gunhê rûtbûna wê jî bi serê xwe ye. Tamam. Gelê temaşevana. Nava ziyaretê mirî saxa bînin. Ya mirî saxa nabînin lê hesaba dikin. Dua ji ware bikin, silafê li wa bikin, pê dihesin. Ya jin û mêr yek şafî bê yek henîfî bê tişt nabê yanî ne mecbûr in her ne ser mezhebê hev bila ser mezhebê xwe bê ser mezhebê xwe bê. Yan jî di tişna da evê şafî weke henîfiya bika di tişna da vê henîfî weke şafiiya bike çilo ji wara rehet bê bila wilo bike. Mesela mêrik şafiî ya û jina wî henîfî ya. Mêrik kare bê ez jî di mesela destrimêjê de ez jî weka ez jî weke henîfiya deqene destmêja me neşkê. Ê wilo rehettir a. Welew jin û mêr her du jî şafiî bin, bila di mesela destmêjê de xwe weka xwe weka henîfiya bikin bar siviktayî ye. Seyda Bêmnê mevlûdek dabane ji bonî vê nexweşiyê em nikarin. Em ê Tamam ecela wê nîne kengî lev hat, kengî firseta te û îmkanata te çêbû bide yanî ecela wê tune ye. Erê gelê temaşevana. Û îlla kî nego ewa go yanî xelkê dawetî mala xwe kir bila bigurê nivîşî meşwara. Erê. Dibê dayika min nexweş e ma mecbûr e rojî bigirê an ne. Ya wextê go nikaribê bigirê nikaribê nagirê hingî ne guneh e lê go karibê mecbûr e bigirê. Hedîsê de zaten beya meqbûl jî ya ba jî go min mala xwe bikirên û bibêjin. Erê. Ne bi çi şekilî qewl kiribê Dibê ku wilo bike. Niyeta wî hake niyeta wî belakirin bê wê belakê niyeta wî ku bê ez malê çêkim. Îca dimênê. Û di mevlûdekê de ma mevlûd jî anî niha hemî kes malê çêdike. La me îro bikir mala xwe bikirin û her kes çênîke bêj mala re tedê yani de dibê. Wilo bi xêr. Yekî gotiye ez îsa rojî nagirim lê berê belkî ez neçime cehenemê. Ya Çûndina cehenemê û neçûndina cehenemê ew destê Allah Teala de ye. Hey tu gunehkar dibî, tu bêemriya Xwedê dikî, dê îdî Xwedê Teala esil ew e. Karê te efû jî bike, karê te efû neke yanî. Hey te sûcek kir, îdî ew dimêne li ser Xwedê Teala. Karê te efû bike, karê efû neke. Pîrek herê kuafêrê çawa ye? Ya pîrek herê kuafêrê xwe ji mêrê xwe re xweşik bikê bila xwe xweşik bikê. Lê xwe xweşik bikê û derkevê derve ji zilamê xerîb re heram a. Yanî herê kuafêrê û laşê xwe navbera kabok û navikê şanî wê pîreka kuafêr bikê heram e. Pîrek jî pîrek jî xwe li ba hevdû rût û tazî bikin heram e guneh a. Ey. Zalim pîrekê girtî îwlo qeparê te situr naçine kuaforê. Melekatê de xatira bixwazin. Belê gelî temaşevanan. Em ê li vê dê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Ma ne bes e. Bi xatirê we tev de mala we ava Xwedê ji we razî bê. Em ê di xêr û xweşî bin. Kewaka hesp.